Northern Range Dolamara asaihem adunghet lapen Dolamara Borjuri kacheleng atovar pen chekoinot Forest Department pen ke-evek asegun rongthom kerokpon. Duarbagori constituency jasemet Deithor Dolamara Police Station angkang kedamtang penang an aningkan pen aron re thengpi kejor kanghu aphai batpik anpinlo lapen bangso athengpi inglong mate Borpung Tarapung pen kevan ahut gari kachingkoi ajok penang an abangphu atum apran damnanglo pusi birta ritdunlo. Ke kaprek alam kali pusi ongdung dum jelo, alangli ke lason thengpi abepar si klem, lason thaksi alangtum hian plains along pen kachelang un-e pen ajoksi, amonit atum pen chelang un-e ajoksi non labangso alangli abangke avedetlo. Pini jok ta dharna kedo kadokave ilitum an thekdun longlo. Sitame a cause abang kopilo pulote monit atum kerengji aphan a-source ave pusi pu. Lasi lahai Karbi Anglong Autonomous Council pen district senglo pen ke-e thengpi ahai tong kanghu-et nangpo ma. Lapen la-anchot kali Borpung lapen Tarapung lapen athengpi hai anta avepinlo pusi ongdung akesar atum chethan. Ador keso athengpi si plains anat supply et ti. Labangso ke-supply along kachetonte, ador adam kachethe kachetonte poisa lenden lahai kedokok pen tong Karlitang Rowel aphan apran karmudetlo, nelitum chinipinlo sitame neli kipuji abangke Karbi Anglong Autonomous Council jasemet Forest and Environment Department atum sitame initiative entha kali pulote labangso athengpi kerok kejor kechonghu amen pen ko-an ne amonit thilak. Neli birta kelong ateng pulote non an sitame bang pho throk ke labangso thengpi kepon kevan inglong pen nangkepasun ahut gari kachingkoi pen apot ongdung atum ke apran damsi asomar atum heme jangre, chomove junmove lapuson. Hithi roi aphrang jong Karlitang Rowel Ronghang sitame bangso thengpi asai keklem along komatne aning keho abangphu atum kelangdun un-e ajok alangliphan apran endetlo. Lasi lapuson asai mate thengpi kanghu jongsi ingtonte pulote ansose kachelang un-e pen ajok akesung chetongthu nanglang puta rat atum ningjepon. Neli puji lahelo, laso ajoine si alangli thilo. Mane latum thengpi against apotlo, alam abang belek alam ke thangta ave ason ke. Laso aphuthak si alangli kithi apotlo, na thengpi abang kagoyan abang ke hum tang paparlonglo, ichet tang paparlonglo itum abang ke. Aphrang aphrang choklem abang ke misa. Eta non abang laso longle tik nelitum abang ke na paparlonglelo pa abang. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.